Nyob zoo sawv daws, hnub no ces kuv Yaj Pov Xyooj rov qab los hais zaj paj huam noj tsiab rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem na yom. Rau tias ua ntej no ces kuv twb tau tshaj tawm hais tias hnub xiab 5 lub hli noj tsiab xyoo 2021 no ces peb yuav noj tsiab rau lub zos Npawv Os es muaj 10 lub zos tuaj koom ua kev lom zem ua si, ua ke hu nkauj hais paj huam noj tsiab lom zem kawg nkaus no yom. Tiam sis mas rau tias muaj tus COVID 19 no thiab ces teb chaws txawm tsis tshua kheev peb noj tsiab coob lub zos tuaj koom lawm thiab. No ces tej zaum yuav noj thiab tiam sis mas yuav tsawg lub zos thiab tseem yog cov tub ntxhais hu nkauj tuaj ua kev lom zem thiab tuaj tso hu nkauj tej xwb yom. No ces kuv thiaj li tsis tau tshaj tawm rau sawv daws xwb. Ces ua ntej tshiab no ces twb muaj cov COVID 19 los tiv thaiv peb txoj kev lom zem me ntsis lawm thiab ces cov tsev kawg nkauj ces txawm cia li kaw qhov rooj tag lawm thiab ces lawv tsis qhib rooj thiab. Ho cov tub ntxhais nim no mus kawg nkauj los ho mus coob dhau thiab ces kuv thiaj li npaj tsis tau tau. No ces hnub no twb hnub xiab 1 lawm yom, no ces nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nej kuj tias, Ub, yog tseem tog hnub xiab 5 mam li hais paj huam thiab ces nej tos tsis tau lawm thiab, nej maj mus cuav kwv tij neej tsa ua noj ua haus thiab. No ces kuv thiaj li txiav txim muab zaj paj huam noj tsiab los tso peb ua kev lom zem rau hnub no ua ntej rau. Txog li hnub xiab 4 hnub xiab 5 ko ces tej zaum yuav muaj kev lom zem me ntsis thiab lossis yuav muaj paj huam lossis muaj cov nkauj tom qab no thiab, tiam sis peb mam li mloog tom qab es thov sawv daws pab txhawb nqa kuv tus YouTube Hmoob Dub Tais Pab thiab es thov caw sawv daws peb mloog zaj paj huam noj tsiab ua kev lom zem rau. Ua tsaug. Kuv lub npe hu ua Yaj Pov, kuv nyuam qhuav ua YouTube tshiab, kuv lub siab tseem tsis tau tus, ntshai tsam yus hais tau yuam kev, nej siab ntev rau kuv nawb mog. Caw nej los peb mloog paj huam, cov me nyuam nej puas zoo siab? Lub xyoo tshiab tuaj lawm tiag tiag, cov muaj nyiaj ces tsis nco laj, sawv daws npaj yuav dej yuav cawv, yuav khau tawv yuav ub yuav no, ho ib co npaj dej npaj taws. Hmoob sawv daws hais lus luag ntxhi, me koj txiv thiab me koj niam, ib txhia nyiam mus pauv zog noj, tua npua loj kuj noj tsis tag, hais tsis dag peb Hmoob Nyab Laj, sawv daws npaj khoom noj khoom haus, npaj kom txaus rau tej me nyuam. Cov nkauj muam hnav khaub ncaws nyiaj, rov zig ziag mas zoo tsis zoo. Txhua lub xyoo noj tsiab peb caug, lawv tej laug ua dab ua qhua, nqes loo npua los tua ua ntej, muab mov nplej los tuav ua ncuav, hais lus Suav xwm kab los yej, hu txog tej dab pog dab yawg, lawv sawv daws tuaj nrog noj tsiab. Lub xyoo tshiab sawv daws nyob kaj, kev mob ntsaj ntuas mus qab ha, mus ciaj ca tsis tseev kom ntab, tej tub nyab sawv daws nyob zoo, muaj txoj hmoo tu tsiaj tu txhuv, coj los puv qab vaj tsib taug. Xyoo laus xaus xyoo tshiab tuaj lawm, tej txwj nkawm los noj sib hlub, cov me tub los hlub cov nyab, kev sib pab ces yog li no. Rov hais txog cov uas txom nyem, kuv tsis cem tiam sis yuav phua, tsis muaj npua los tua ua tsiab. Lub xyoo tshiab twb los yuav txog, nyuag qij dos txuj lom tsis muaj, muaj qhua tuaj es noj dab tsi? Noj nqaij ci kuj tsis tshua qab, laj laj tab thaum qhua tuaj txog, nws vim yog lub tsiab peb caug, tsis haus cawv los kuj tsis tsheej, txhua txhia leej luag noj ib yam, yus ces lam lub koob noj tsiab, noj zaub iab tsis tshua lom zem. Kuv tsis cem tus muaj tus pluag, dab dab tuag los yog peb Hmoob, nyob pem roob yog kwv yog tij, yog yawm yij muam phauj dab laug, xyoo laus txhaus xyoo tshiab los txog, Hmoob zej zog noj nqaij haus cawv, noj pov khawv ces ua las voos, noj nqaij nyoos nqaij txhiab nqaij ci, noj luag ntxhi txhua txhia yim Hmoob, tuaj foom koob lus nyiaj lus kub, kom cov tub mus yuav tau nyab, los sib pab niam pog txiv yawg, peb sawv daws muaj lub chaw vam, zoo ib yam lub ntuj pib tshav. Txij no yav yog tawm xyoo tshiab, peb koom siab ua noj ua haus, tej nkauj tsam lub hnub nyob saum ub es tsis muaj mob. Cov yawg hlob los txhob maj laus, ho hais rau me tub me nyuam, cov poj ntsuam los txhob tu siab, txog xyoo tshiab kom muaj tus hlub. Cov me tub los hlub cov nyab, tej yawm dab los hlub yawm yij, hlub ib txhis mus tag ib tiam. Cov poj niam mus yuav mev, rov los tsev noj tsiab peb caug. Cov nkauj nraug uas tsis sib tau, tsis txhob npau es ua siab loj, hlub hauv toj peb caug xyoo no. Muaj qee lo txawm hais yuam kev, ua siab ntev rau npawg Yaj Pov, ua siab ntev rau npawg Yaj Pov.